La otra especie más abundante es el carpintero campestre. Lo que nos va a permitir diferenciar a esta especie es que en la zona auricular, su cuello e inclusive hasta su pecho tiene un color amarillento azufre. El plumaje dorsal y ventral es barrado de negro y blancuzco. Esta especie obviamente también tiene dimorfismo sexual y al igual que con el carpintero real tenemos que prestarle atención a su malar. Si en el malar tiene un color rojo es un macho y si carece de él es una hembra. También, como lo hablamos anteriormente, el canto es muy similar al carpintero real y es muy difícil diferenciarlo en el campo, ¿no? En cuanto a su distribución, es muy similar al carpintero real, tanto a nivel país como a nivel provincia, aunque hay que hacer alguna diferencia en que a nivel de ambiente esta especie se distribuye más en áreas abiertas, por lo que es muy común encontrarlas en, por ejemplo, posada, en los postes o en los alambrados de los campos rurales. Esto obviamente no es algo exclusivo, pero hay mayor probabilidad de encontrarlos allí que en alguna plaza o en alguna ciudad, como sí puede pasar con el carpintero real. El carpintero campestre es inclusive más grande que el carpintero real, ya que llega a medir alrededor de 31 centímetros.